Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, si nikelengi kami. Mbera-mbera kam kerina kekelengen kami tetap lit i bas sehat dingen mejuah-juah. Jumpa ka kita mulihi i bas kesimpulen bahan PA bersama kategorialta i bas sada minggu enda. Jadi, sope langa kita bengket ku bas ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat lebe ukurta, ertoto kita. Terpuji dingen termulia Kam, o Tuhan Dibata kami. I bas pengaturkenNdu dingen pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, kami tetap lit i bas kejuah-juahen. Jenari i bas paksa enda pe, raduken ras seisi jabu kami, pulung ka kami mulihi, guna nggargari Kata Dibata, arah PA bersama kategorial Moria, Mamre, Permata, bage pe anak-anak kami remaja. Tuhan si ngkuasai pusuh dingen perukuren kami, gelah arah kataNdu kari si kentisik nari isiksiki kami, mpegegehi, mpengasupken, nambahi gegeh kepentaren man kami, i bas kami ncibalken kegeluhen kami, gelah tetap erdalan bagi sura-sura Tuhan. Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin. Perpulungen ni Tuhan, bagi enggo ipeseh kami, maka bahan si nipake kita i bas erbahan PA kategorialta sada minggu enda, e me erpalasken bahan si enggo isikapken Mamre, erpalasken surat Rasul Petrus 1, 1 Petrus 3 ayat 8 seh ku ayatna si pe-10-ken. 1 Petrus 3 ayat 8 seh ku ayatna si pe-10-ken. Mbera-mbera enggo ndai iogeken kam, sope langa kita bengket ku bas kesimpulen enda, tapi iogeken kami ka sekali nari man banta bagenda kata Tuhan. Alu perikopna, ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu. Sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual." Seh terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adina sibegi ndai Kata Dibata si enggo ioge kita enda, tentu ntabeh kal siakap. Begikenca, malem kal pusuhta i bas kita ninggelkenca. Tapi kai si begi kita e la kepeken semesukah begikenca i bas ndalankenca. Ntabeh begikenca, tapi melala harus si ilakoken guna ndalinkenca. Kekelengen ni Tuhan, surat Rasul Petrus man perpulungen si jadi oratenta sekali enda, e me surat si ipesehna nandangi kerina anak-anak Dibata si merap marpar i belang-belang doni i bas paksa si ndai, si ngenanami erbage-bage kiniseran ras tantangen kegeluhen. E lebe, si sangana ngenanami kiniseran erkiteken erbage-bage perbeben ras kiniseran. Si peduaken, surat enda pe guna mpegegehi dingen mpersingeti anak-anak Dibata, gelahna ola ukurna ipejangjangna. Sebab i bas paksa si ndai erkiteken lalana perbeben ras kiniseran, sapih-sapih anak Dibata e pe terjadi perjengilen, terjadi perubaten. Si peteluken, i bas erbage-bage kiniseran ras perubaten si terjadi ndai, perpulungen e la ngasup ngaloken sada nandangi si debanna. I bas erbage-bage perbedaan latar belakang ekonomi, pendidiken, erbage-bage latar belakang, suku, agama ras si debanna jumpa ras kalak si deban. La ngasup perpulungen e encibalken dirina. Telu alasen enda me makana seh surat Rasul Petrus guna mpersingeti, guna mpegegehi, guna mpetetapken ukur perpulungen e, gelahna tetap erdalan bagi sura-sura Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan, gelahna banci min tetap perpulungen e ngikutken pedah Dibata, ngasup ndalani kegeluhenna uga arusna selaku anak-anak Tuhan, maka lit piga-piga hal si la banci lang arus ilakoken anak-anak Dibata i bas paksa si ndai. Mari sigargari menaken ayat 8. Biak-biak ntah pe perbahanen-perbahanen si arus lit erpalasken ayatna si pewaluhken e me, si pemena e me, ersada min ukurndu, ersada ukur ras ersada penggejapen. Ersada ukur ras ersada penggejapen. Ertina kai? Gia min melala gia perbeben si man alanken i bas paksa si ndai, ola si mbaba-mbaba ukurna, ola si mbaba-mbaba randana, ola sura-surana iketengahkenna, e banna jadi sukat-sukatna ndalani kegeluhen, bage pe jadi sukat-sukat kalak i bas ndalani kegeluhen. Tapi selaku anak-anak Tuhan, mari sukat-sukatta nggeluh e me erpalasken sura-sura Dibata. E maka nina ersada min ukur, ersada penggejapen i bas Dibata. Seri min penggejapenta, gelah seri penggejapenta e, la banci lang kata Dibata harus lit i bas aku, harus lit i bas kam, kata Dibata e me harus jadi penggurunta, jadi sukat-sukatta. Adi kata Dibata akapndu jadi sukat-sukat dingen penggurunta i bas kegeluhen, tentu erbage-bage gia perbeben, perbebenku lit, perbebenndu lit, tantangenku lit, tantangenndu lit. Aku erbage-bage ka nge enda biak i bas aku, latar belakangku kam pe bage ka. Tapi adina si ngiket kita e perukurenta e me perukuren Kristus, tentu sada pengidahta nandangi kegeluhen, sada pengenehenndu kerna aku, pengenehenku kerna kam. Seri, aku ras kam e me ersenina i bas Kristus. Enda si pemena. Si peduaken e me, si keleng-kelengenlah kam bagi si ersenina. Si keleng-kelengen bagi kalak si ersenina. Uga enda banci kekelengen Tuhan? Uga kita banci ngidah kalak si deban selaku seninanta? Adi kalak si deban siakap jadi si erdahinta, adina siidah, sianggap kalak sebagai anak buahta, si erdahinta, imbangta, labo ngasup kita engkelengisa. Tapi nina Dibata, kekelengenndu nandangi kalak arus ipalasi alu keleng ateku nandangi kam, e me kam kunen sebagai anakku. La lit sada pe si kuanaktiriken, la lit kuanggap sebagai tetanggaku. E maka kekelengen Tuhan gelah seh biak si peduaken enda e me, la banci lang setiap kalak ise pe ia harus kita pandang sebagai senina ras turangta. Ola sianggap kalak si deban sebagai imbangta, saingenta, si erdahinta. Tapi uga gia sekali kalak si deban, beda gia agamana ras kita, beda gia sukuna ras kita, beda gia kegeluhenna ras kita, beda gia pola pikirna ras kita, ise saja pe ia. Ngasup pasti kita engkelengi ia, adina sinen kita ia, sianggap ia sebagai seninanta ntah pe turangta, bukan orang lain. Adi sianggap akapndu senina ras turangta, me pasti nge sikelengi, me pasti nge akapndu siergai. Enda si peduaken. Si peteluken nina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Si peteluken e me meteruk ukur. Kekelengen Tuhan, kalak si meteruk rukur ngenca ngasup ngidah kelebihen kalak si deban. Kalak si meteruk rukur ngenca ngasup ngidah kelebihenna, kekurangenna. Kalak si meteruk rukur ngenca ngasup ngergai kalak si deban, sebab ngasup ia ngenen kelebihen-kelebihen kalak si deban. Labo ipebelinna kekurangen kalak, labo ipebelinna si la bagi ukurna nandangi kalak, tapi alu kiniteruken ukur e ngasup ia ngidah kelebihen kalak, seh maka ngasup ia guna engkelengisa, ngergaisa, jenari erkiteken kiniteruken ukur ngasup ia ngenen kekurangenna, maka nina bas ukurna, "Aku uga ka kel kin nge enggo." E maka nina Petrus, harus lit i bas kita kiniteruken ukur, maka ngasup kita nggeluh ersada, berdampingen, sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Jenari biak si peempatken, erpalasken ayatna si pesiwahken. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata si iberekenNa man bandu asum kam idilona. Ayat 9 enda, nina Rasul Petrus man kerina perpulungen, amin gia lit si la bagi ukurta, amin gia lit kalak si erbahan si la mehuli nandangi kita, tapi nina ola balas si jahat alu si jahat, tapi balaslah si jahat e alu si mehuli, pasu-pasulah. Enda Rasul Paulus ngataken gelahna perpulungen ntah pe anak-anak Tuhan i bas paksa si ndai, ola nai nggeluh bagi kebiasaan, aturen, peraturen, undang-undang bagi si selama enda si jadi kebiasaan tradisi. Uga kin tradisi e? Padan si ndekah ngajarken. Maka nina, mata ganti mata, ipen ganti ipen. Tapi ate Rasul Petrus ada sesuatu yang harus berubah. Pola pikirta, tradisinta, perbahanenta, pandangenta, caranta ndalani kegeluhen, caranta natap situasi kegeluhen enda arus berbeda. Adi selama enda kalak si salah man banta sibalas ka alu si jahat, maka nina, si jahat bere lakoken kalak man banta, tapi bereken man bana kiniulin. Pasu-pasu, totoken setiap kalak si enggo erbahanca gulut ukurndu, latih ukurndu, sedak pusuhndu. Sebab alu cara bage nge ngenca banci kita nggeluh berdampingen alu dame ras ermalem ate. Asa ndiganna pe kuakap sieteh nge kerina kekelengen Tuhan. Api ketika dilawan dengan api tidak akan pernah membawa kedamaian. Pasti reh belinna api e. Adi nina kuan-kuanta kalak Karo, si kuning-kuningen radu megersing, si ageng-agengen radu mbiring kita. Bas posisi benar e pe kita, tapi adi sibalas alu kejahaten, alu la mehuli sibalas kai si aloken kita i bas kalak nari. Labo kita erbahanca merim, labo erbahanca kita megersing, tapi awalna ndai kita padahal mehuli ndai ukurta, mehuli si ibahan kita, tapi ibalas alu la mehuli. Mbiring nge kita e. Bukan membuat kita menjadi baik, bukan membuat kita menjadi ermalem ate, senang ukurta, senang pusuhta, tapi reh gulutna nge ukurta. E maka si terusna, si pelimaken nina Rasul Petrus i bas ayatna si pe-10-ken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat bage pe la banci erbual. Ioge kami versi bahasa Indonesia nina bagenda, lebih menarik akap kami, lebih jelas nina, "Siapa yang mau mencintai hidup dan mau melihat hari-hari baik, ia harus menjaga lidahnya terhadap yang jahat dan bibirnya terhadap ucapan-ucapan yang menipu." I je lit dua bagin daging kulanta enda si penting kal maka nina, gelah banci kita ndalani kegeluhen alu mehuli, wari-warinta mehuli, tenang kita, dame siakap, meriah ukurta, adi versi bahasa Indonesia katakenna, adi atendu gedang umur. maka banci gedang umurta. Adi senang siakap, meriah siakap, teneng kita, dame kita nandangi kalak si deban. Lit dua panca inderanta si arus ijaga kita. Si pemena nina e me, ia harus menjaga lidah. Harus sijaga dilahta e, sebab dilahta bagi nina kuan-kuan, memang lidah tak bertulang, tapi banci munuh, banci jadi bisa, tapi banci ka jadi tambar. Adi jadi bisa ateta, tidak akan ada kedamaian. La lit kedamaian i tengah-tengah jabu. Adina dilahta e ngeluarken, melasken kata-kata bisa lalap man anak jabu. Bapa mpedarat kata-kata bisa man nande, nande pe bage man bapa. Dungna anak-anak pe bage man orang tuana, orang tua pe bage man anakna. Adi bisa akapndu kerina setiap ndarat i bas katanta e, la kin akapndu kita sangana menggantung leher kita sendiri. Kita sama dengan bunuh diri, ndarami ateta mesui. Jaga dilahta. Keluarkan kata-kata yang memberkati, kata-kata yang memotivasi, kata-kata yang baik, maka kita pe sehat, erdame kita ras anak jabuta, erdame kita ras kerina kalak si jumpa ras kita. E maka si terakhir, panca indera si terakhir katakenna e me, biber. Biberta e, babahta e, ola sempat melasken kata-kata si jahat, kata-kata si penipu. Adi nina ndai bahasa Karo ndai, la banci melasken si jahat bage pe la banci erbual, ola erbual. Sebab adi erbual kita, tambah warina, tep-tep wari tambah si pedarat kita si la mehuli, si kita membuali, kita membohongi diri kita, bukan hanya membohongi orang lain, tapi situhuna kita sedang membohongi diri kita, terlebih Dibata. E maka, marilah kita kerina, subuk kita bapa, subuk kita nande, subuk kam kerina anak-anak kami. Hidup damai, hidup dalam cinta kasih, itu yang menjadi perjuangan kita saat ini. Sibenaken arah jabunta. Anak-anak pe cidahken kehamatenndu, keleng atendu, kiniteruken ukurndu, bahasa yang baik, kata-kata yang membangkitkan semangat buat mamak bapak kita i bas masa-masa yang sulit ini. Bersama-sama keluarga kita berjuang menghadapi masa-masa sulit. Bage pe kita kerina selaku orang tua. Tentu, adi kita pe mediate nandangi kalak si deban. Kita menganggap, memandang orang lain sebagai seninanta, menganggap kalak si deban sebagai turangta, maka e pe pembelajaren nandangi anak-anakta. Maka ia pe pagi, la terjeng agina seninana, turangna, kakana ngenca akapna sebagai orang-orang yang terpenting dalam hidupna. Tapi kalak si deban pe menjadi orang yang penting. E maka mari, i bas masa-masa Covid, penyebaren si semakin hari semakin reh lalana kalak si terinfeksi. Mari sijaga daya tahan tubuhta, alu tetap berpikiran yang baik, alu tetap menjaga imun tubuh, alu mbangun hubungan si mehuli ras Dibata, rukun, dame, dem keleng ate, sebarkan cinta kasih. Belasken kata-kata si dem alu kemalemen ate dengan membangkitkan semangat. Lebih ka asa si e pe, mari tetap ternen kita nandangi sekelewetta, nandangi perpulungenta, nandangi keluarganta. Gelah banci kita tetap jadi pasu-pasu Dibata, apa yang bisa kita lakukan saat ini guna engkurangi perbebenna si bas paksa enda. E maka nina temanta, sada ukur, sada pengejapen, sada bas keleng ate, la banci lang enda banci jadi adina kita nggeluh erpalasken sura-sura Dibata. Katana si bahan tetap jadi penggurun, jadi sukat-sukatta, labo sura-suranta. Dibata si masu-masu, selamat erpea man banta kerina, ertoto kita. Bujur i bas katandu, Tuhan, enggo aloken kami katandu, guna banci mpengasupken kami pe, Kam si masu-masusa, gelah arah katandu si dengkehken kami e tuhu-tuhu mbabai semangat kiniteken pengarapen, mbaba keriahen ukur kami nandangi sekelewet kami, mbaba pasu-pasu kami nandangi doni enda. Erkiteken Yesus reh kami ngataken bujur. Amin.